Һаумыһығыҙ, мөхтәрәм милләттәштәр, эфирда башҡорттар тапшырыуы. Бүгенге сығарылышта Беләсе килде кемнең каян килеп чыкканын. Пермь крайының Куяды касабаһында яшәүсе Ирәкте, Кайпан башҡорттары шәжәрәләр тергеҙә. Есть погребение, которое было открыто около поселка Пушкинский в 1982 году, и там нашли жезл в виде головы лося. Мәктәп музейы ауыл елъяҙмаһы. Ырымбур өлкәһе Красная гвардия районы, Егәнлек, Пушкин урта мәктәп музейы ҡомартҡылары. Табын, түңгәүер, күбәләк тиләү, Ҡатай башҡорттарының милли кейемдәре һәм биҙәнеү әйберҙәре. Улар араһында 19-нсы быуатадағы 20-нсе быуат башына ҡараған өлгөләр ҙә бар. Дәмбер энәһе менән ҡайылған, һарыҡ йөнөнән сәкәнләп сигелгән, тегелгән, һуғылған, кейеҙҙән баҫылған һәм әлбиттә замансалаштырылған кейемдәр. 2020 йылда уҙғарыласаҡ бөтә донъя фольклориадаһына әҙерлек сиктәрендә Учалы районында милли кейем үткәндәрҙән киләсәккә тип аталған фәнни-ғәмәли конференция үтте. 21-нсе быуатта башҡорт халыҡ милли кейеме онотола барған кеүек булһа ла, шәхси коллекцияларда уның уникаль өлгөләре һаҡлана. Музей экспонаттары кейемдең боронғо үрнәктәре буйынса милли кейемде тергеҙеүгә иғтибар артты. Быны Учалы ҡалаһында ойошторолған фәнни-ғәмәли конференция тағы бер тапҡыр раҫланы. Асыҡ һауала ойошторолған күргәҙмә фекер алышыу, тәжрибә уртаҡлашыу майҙанына әүерелде. Унда кейем тегеү оҫталары теккән, яһаған биҙәүестәр йәрминкәһе ойошторолды. Біз бит башҡорт костюмдарын ҡайтарырға тейешбеҙ. Хәҙер ваҡыт та бит инде икенсе. Мына яңылыҡ индергә. Мына мин күлмәктәрҙе лә ниткән ваҡытта яңылыҡ индерәм. Именно мына бындай елән түгел. Мына был еләнгә нейҙәр ҙә тегергә була, тәңкәләр ҙә. Ә мин просто мына шулай матурлыҡ өсөн. Аны можно мына урамда кейеп йөрөргә. Конференция эшендә Рәсәй Федерацияһы Дәүләт Думаһы депутаты Зөһрә Рәхмәтуллина, Бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы башҡарма комитеты ағзалары ҡатнашты. Сараның пленар өлөшөндәге сығыштар милли кейемдә йолаларҙы һаҡлау, уларҙың тарихи үҙенсәлектәрен боҙмау, кейем эстетикаһына ҡағылған һорауҙар күтәрелде. Донъяға ҡарашты үҙгәртеү ул ныҡ ҙур проблема дип әйтәйем инде. Сөнки беҙ хәҙер бына әлеге мәлдә башҡорт халҡының традициялары, милли кейеме тураһында ғына әйтәбеҙ. Ә ғөмүмән дөйөм алғанда ул донъяла глобаль күренеш. Урыҫ халҡының да татар, сыуаш, француздар бына беҙгә килгәндәр, улар беҙгә иҫтәре китә. Һеҙҙең әле шул тиклем матур һаҡланып ҡалған үҙегеҙҙең йырҙарығыҙҙы беләһегеҙ, бейеүҙәрегеҙҙе, үҙег телегеҙҙә һөйләшәһегеҙ, үҙегеҙҙең кейемдәрегеҙ бар. Ә беҙҙә бит сәмсем юғалттыҡ дип. Улар Европалар, улар бер төрлө, бер ҡалыпҡа ғына һалынғандар бит инде. Шуға күрә беҙ хәҙер традицияларыбыҙ юғалып бара тип һөйләйбеҙ. Әлбиттә, был ныҡ ҙур проблема, әммә ләкин был беҙҙең генә проблема түгел, глобаль проблема. Конференция резолюцияһында милли кейем көнөн булдырыу, оҫталарға ярҙам итеү маҡсатында берҙәм мәғлүмәт үҙәге ойоштороу һәм башҡа һорауҙар индерелде. Конференцияның йырлы-моңло өлөшө ҡаланың Ял һәм мәҙәниәт паркында дауам итте. Стилләштерелгән башҡорт сәхнә костюмы ла милли кейем өлгөләрен боҙа. Сәхнә костюмдарында ла рәссам, дизайнер, халыҡ ижады белгестәре кәңәштәре тотолорға тейеш тигән ҡарарға килде конференцияла ҡатнашыусылар. Наша цель — сохранить уникальные особенности платьев, национальной одежды традиционной вот именно в регионах. То есть это не сценический костюм, а главное вот это сохранить, вот это материально-духовное наследие нашего народа. Это все в рамках подготовки к фольклориаде, которая будет в 2020 году. И мы хотели бы, чтобы был в нашей республике День национального костюма. Ежегодно мы это праздновали. Башҡорт милли кейеме өлгөләрен өйрәнеү, уларҙы һаҡлау һәм киләсәк быуындарға еткереү мәсьәләләренә арналған конференциянан һәр кем рух күтәренкелеге, изге уйҙар менән таралышты. Әйткәндәй, быйыл республикала беренсе мәртәбә милли костюм көнө баш ҡалабыҙ Өфөлә уҙғарылды. Башҡорттың һәр ҡәбиләһенең үҙенсәлекле милли кейемен һаҡлап ҡалыуы бер маҡсат булһа, Рәсәй Фәндәр академияһы Өфө ғилми үҙәге Тарих, тел һәм әҙәбиәт институты ойошторған фәнни-ғәмәли конференция Рәсәй халыҡтары телдәре диалектологияһының көнүҙәк мәсьәләләренә арналды.
Хәзерге заманда бик күп телдәрдән шулай ук башкорт теленең дә диалектиктәре юйыла бара. Ерле һөйләштәр кулланудан төшеп кала. Башкорт теле диалектларының язмышы ни хәлдә? Һүҙебеҙ ошо хаҡта. Был көндә Башҡортостандың ғилми мәркәзе Тарих тел һәм әҙәбиәт институтына Рәсәйҙең һәм сит илдәрҙең алдынғы ғилем усаҡтарынан телсе ғалимдар, фольклорсылар, әҙәбиәтселәр, тарихсылар, этнографтар йыйылды. Без үткәрдек 2 симпозиум. Беренче симпозиум ул Әкрәм ағай Бейишев һәм шулай ук безнең институтта оҙаҡ йылдар эшләгән Зәкиә Ғарифян ҡыҙы Уразбаеваның юбилейҙарына арнаныҡ. Без йәш быуынды һәм килгән ҡунаҡтарыбыҙҙы ошондай шәхестәребеҙ менән таныштырып, үҙебеҙҙең халҡыбыҙҙы күтәрәбеҙ. Сөнки шәхестәр билдәләй халыҡтың йөҙөн. Урал, Алтай халыҡтарының бында тарихы, шул әйтәйек мәдәниәте, археология, этнография, әҙәбиәт, фольклор бөтәһен дә алабыҙ. Телде лә. Ә инде әйтәйек актуальная проблема беҙҙең диалектология дигәндә, унда телде тел иткән һәм халыҡтың ысын теле диалекттарҙы өйрәнәбеҙ. Һәм бына беҙ уларҙы килтереп ҡушып, ошо төрки халыҡтарының, дөйөм алғанда Рәсәй халыҡтарының теле киләсәге тураһында һүҙ алып барылды. Ер йөҙөндәге барлык телдәрҙең дә диалекттарына һәм һөйләштәргә юғалыу ҡурҡынысы янай. Әммә ғалимдар белдереүенсә, төрки телдәре араһында башҡорт теле диалекттарының хәле яҡшыраҡ. Октябрь революцияһынан һуң рәсми теле нормалары нигеҙҙәренә әҙәби тел һалынһа ла, төбәктәрҙә, бигерәк тә башҡорт теле бер ҡасан да уҡытылмаған ерҙәрҙә диалекттар һаҡланған. Элек сыман Советлар шурында бер йүнәлеш булып алды. Менә без барыбыз да үз диалектларыбызды оноторға тейеш. Без әҙәби телдә генә сөйләшергә тейеш дигән һәм әҙәби телне өйрәтәбез дип бөтөн диалектларны юҡҡа сығарырға тырыштылар. Бу дөрөс юл түгел иде. Халыҡның тарихын бары халыҡның үз теленнән генә табып була. Менә шул яҡтан ҡарағанда диалектларны өйрәнеү ул халыҡның тарихын өйрәнеү, халыҡның дөньяға ҡарашын өйрәнеү белән бер. Менә шул яҡтан мин әйтер идем, сезнең институт, Башҡортостан институты, бу йүнәлештә бик яҡшы эш алып бара. Тел проблемаларында, әҙәбиәт проблемаларында, тарих проблемаларында һәм менә бу диалектлар проблемаларында бик юғары дәрәжәдә өйрәнә торған белгечләр барлыҡҡа килде Башҡортостанда һәм алар безгә хәзер үрнәк булып торалар. Донъя ғалимдарының башҡорт теленә иғтибары ҙур. Шор милләте вәкиле Новосибирск ҡалаһы ғалимы Николай Уртегешев башҡорт теленең төньяҡ-көнбайыш диалектын магнит-резонанс томографиясы аша өйрәнә. Эзенхтар ҡайыран арҡыштар, ҡарындаштарым, абыр ҡазыҡ булзун сіләргә, жақшы чадар. Наш институт филологии СОРАН как раз занимаемся описанием фонетики башкирского языка и его диалектов. Для этого специально, благодаря, конечно, опять при поддержке Фирдаус Генединны, были присланы в Новосибирск дикторы, то есть носители башкирского языка. С ними проводилась работа, съемки проводились на магнитно-резонансном томографе. Но это для чего нужно? Во-первых, для точного описания фонетики башкирской, потому что все делалось на сухом уровне, а когда описываешь на экспериментальном, там уже получаются немножко другие данные. Һуңғы йылдарда Рәсәйдә милли телдәрҙең рәсми ҡулланылыштан гына түгел, әсә телдәре дәрестәренең уҡытыу программаларынан да төшөп ҡалыуы ғалимдарҙа хәүеф уята. Соңғы йыллары біз Украинада олғанда да біз бала бақшаларында ве мектеплерде махсус мектеплер açып башладык ве мына менен берабер шу мектептің директоры келді. Бізде Ахмечет Симферополь шәһәрендә бүйük мектебimiz бар, 900-ден зияде Крым татар баласы оқый шу мектепте. Олар ана тілінде дәрсләрне алып баралар ве әлбәттә ана телimizni сақламақ үшін біз bütün имканиятларымызны белән файдаланамыз. Бізде 4 тел öğrenili mütehassıs olarak Крым татар теле ве әдәбияты, араб теле ве әдәбияты, фарс теле
ve edebiyatı, Türk tili ve edebiyatı. Koresizmi? Demek biz tek Kırım Tatar tiline de geldi. Başka demek ecnebi tillerini, şu cümleden şark tillerini öğrenemiz. Тел аралашуда кулланылмаһа, ул үле телгә әйләнә. Әгәр дә теге яки был тел югала икән, шул телдә һөйләшкән халыктың тарихы, тел аша буындан буынга тапшырылган тарихи хәтере югала дигән һүз. Шуңа күрә лә конференциянең резолюцияһында Башкортстан халыклары телдәрен хаклау көнүдә генә баса тиеп белдерелде. Туган телдән куллану даирәһен киңәйтүдә киң мәгълүмат сараларының да роле зур. Безнең ел һайын фольклор экспедициялары, этнография бүлеге экспедициялары Башкортстанга да гына түгел, тирә-як төбәктә кайда башкортлар яшәй. Һәм инде без менә берничә ел инде безнең үтәк институтлардан бере лингвистик тикшеренүләр институты менән бергә менә тел өлкәһендә бергә экспедициялар үткәрә. Санкт-Петербургтан безгә галимнәр һәм студентлар килә, инде Башкортстанның төрле җирләренә бергә сыгып, бергә тикшеренүләр үткәрәбез. Әле генә май аенда гына безнең телчеләр Санкт-Петербургта шул лингвистик институтта булып кайттылар, семинарда катнашып, һәм инде экспедициялар, тикшеренүләр дәвам итә. 16-нчы Бөтәрәсәй диалектологик конференция Урал-Алтай Буаттар аша киләсәккә дип аталган 7-нче Бөтәрәсәй Төркият конференциясе менән берлектә үтте. Был конференция күренекле галим диалектолог Эдхам Рәхимулла Тенишевтың тууына 95 ел тулуга арналды. Гыйльми форумда катнашучылар Урал-Алтай төбәге халыктары тарихи, матди һәм рухи мәдәнияте, әдәбияты, фольклоры секцияларына бүленеп фикер алышты. Ошо исемдәр генә лә конференциянең ни тиклем киң даирә, мөхитте, шулай ук Буаттар төпкеленә төшкән дәверде байкау турында һөйләй. Абруйлы галимнарның был коры гыйльми институтлар арасында иҗади бәйләнеште яньләндерү, фәнни басмаларда аякка бастыру мотлак икәнен дәлилләнә.